Ócáid gan chéad go gúnaí na Gradam Ceoil stóí an ascurs an cheol tradisiúnta agus tá muid a tnú go mórlis tá muid ar eisiú ríis a limrach agus bei páríol inar le maihíh a sníomhárach agus muid a súl go mórlis a scon na ceoltarí gan dáis a fáil na Gradam agus in nean a chlub teagann go leor ceoltarí agus cárde agus bíon an I hean bíon ceolchar an mór mílsachain ar an ache ach bíon na Gradam bagan ín difrúil im léana raial bei deis ein láirtlis na ceoltarí a tá héis na Gradam a chróchta agus freisin le cár de lob le na go gailta agus is ihe an deas go deo a ban chulagan an éad soltas mar tá chulagana an gáchraí acu go na ceoltarí a tá a bhil na Gradam agus freisin na ceoltarí tá an na tigin siad an tábhacht amháin sa sin aanta sa thuairisg na daoine seo a tá héis an seod seo más mála a thuairt ó ghlún go ghlún agus an cheol tradisiúnta a chuineáil chub beo agus chub ríomhar agus gan deabhair ansna sa chur réidh lena linn agus tá muid a tnú go mór le ceolchan gan chéad sco. An sníomhárach bei pádaí a chur daoine faoi aglaib agus beimis sa loch féchana a thóraíocht scéalta bag a breise agus freisin ag deireann na hiche bíon sesiún mór mílsachain chuir an muna ceoltarí ar fad ar an stáitse agus freisin a gcuid cár den éindí lób agus bíon igeamáid den an óchaid go deo.